Menu mali ca mi fici sta bella manciata pirchì oggi proprio chi sacciu mi vinni na fami oggi pare ca ah, ora mi cuccu ca m'arrichiu. Sarita, chi che che è? Ancora la televisione addumata. E che ti vedi? I cristiani che si spogliano, cose. L'anno scorso te da affrontare, ora che ora finirò di acqua, che acqua si addumata, vai. È tutto che romana ma è susi. E state fermi, che mi dai? Ricardinho, c'era. Vai. Sempre tu hai chiesto. Ma che ti pigliavo sto tempo? Ah, vai, fammi roba. E che mi cade? Vedi che Ricardinho, disgraziato. Vedi che tu non capisco abbandonato, tu stai richiedendo, eh? Avanti, cala le mani. Ah, vai, non mi tirare un lenzuolo, che non voglio ballare. A me mettere a ballare con te ora. Ah, vai, che stai fermo, guarda come sono Tira che mi cattivo tu stai richiedendo. Ma poi tu ti stai che lì allo specchio, balla come chi ti sta facendo che danza da scimmia. Ah, ah, tanto fermo, da ruffia, eh. Quando ti sotto da ruffia, però. Devo stare ferma, che toccando toccando mi sta facendo guardare aricchi per davvero. Vedi, vedi che mi sta facendo diventare traccio, guarda. Ah, ma non è ora, ora ti secondo io ora mi chiede. Scarpe ora. Vieni qua ora, vieni qua. Guarda fatto passare i capisci. Ti faccio scandare da un pau pau. Vieni qua, avanti. Oh. Vieni qua, avanti, fai chiamare, fai, fai chiamare. Avanti, sempre tu sei salita, bella, bella. Vieni qua, avanti, tu volesti. Stai con me, avanti, sì, sì, ora puoi stringere, stringi. Che stringi, stringi, perché sono stringe ma fino a me sono altro, ma anche sotto per mangiare, avevo Disgraziata! Tu mi hai rotto sempre queste cose e io hai tutti i miei cambiali da pagare! Avanti, tanto da tavolo! Avanti, rompe, rompe! E non ti incugnare!